Hafoin governu hasai obrigatóriu komunidade uma-kain 57 husi nia hela-fatin iha aldeia Beto Tasi no aldeia Anin Fuik, suku Madohi, to'o oras ne'e kompañia seidauk hamoos área refere hodi hala'o servisu. Tuir observasaun jornalista STL iha área ne'ebé governu halo despeju administrativu obrigatóriu iha loron Tersa, loron 14, to'o loron Kinta, loron 16 fulan Jullu tinan 2026, ba komunidade uma-kain 57 haree katak, to'o ohin loron governu husik hela fatin refere hanesan primeiru vez governu halo despeju administrativu no seidauk hamoos fatin ne'e. Tuir informasaun ne'ebé jornalista STL rona katak, kompañia ne'ebé kaer projetu ba alargamentu Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato labele bá halo servisu iha área refere, tanba governu seidauk halo indemnizasaun ba komunidade afetadu sira-nia rai, ai-horis no uma. Jornalista STL mós nota katak, maske komunidade afetadu nia uma sobu ona husi governu, iha mós komunidade balun ne'ebé halo tenda iha área refere hodi hela iha ne'ebá, to'o governu solusiona problema ba rai, hodi nune'e governu bele selu ona ba komunidade afetadu sira-nia rai, ai-horis no uma. Leo Gonçalves, STL News.